Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi berjumpa dengan aku di Padlega Pet Channel. Channelnya orang Banjar. Yeay. Guys, kali ini aku mau bikin konten terbaru lagi ya, terutama seputar dunia kucing. Yeay. Bagi kalian pecinta kucing atau cat lover, tidak hanya cat lover di Indonesia maupun nih cat lover seluruh dunia, wajib banget nih untuk selalu menonton video-video kucing terbaru aku ya. Insya Allah akan upload atau akan tayang setiap harinya di channel kucing aku pada GP Channel. Pastikan kalian semua nonton ya, kan rugi banget deh kalau kalian tidak menonton. Kenapa? Karena banyak banget informasi penting, informasi menarik seputar dunia kucing yang sayang banget kalau kalian lewatkan gitu saja ya. Ini menambah pengetahuan kalian dan wawasan kalian seputar dunia kucing tentunya. Apalagi nih kalau kalian di rumah banyak banget melihara kucing ya seperti aku, kurang lebih 8 ekor kucing guys. Karena beberapa minggu lalu ya, Mami Putih telah melahirkan 2 ekor kitten-kitten yang sangat lucu, unik, menggemaskan, punya menarik ya. Paling beda deh di antara kucing-kucing lainnya di seluruh dunia. Cuma kucing pada GP Channel saja guys. Dan bagi kalian yang penasaran terkait proses kelahiran 2 ekor kitten tersebut ya, langsung saja deh kalian muncul channel aku pada GP Channel untuk menonton video kucing aku selengkapnya, oke? Dan bagi kalian banyak keluhan terkait kucing peliharaan kalian, misalkan ya kucing kalian sakitan, hamil, kawin, melahirkan, mati, malas makan, suka tidur dan lain sebagainya. Kalian takut kan, khawatir dan gelisah? Jangan takut, khawatir dan gelisah guys. Kenapa? Karena aku punya solusinya. Solusi untuk mengatasi kucing bermasalah, solusi untuk mengobati kucing bermasalah, dan solusi untuk menangani kucing bermasalah guys. Makanya kalian jangan ragu-ragu, khawatir, takut, gelisah ya. Cus langsung saja kalian ke channel aku pada GP Channel untuk menonton video kucing aku selengkapnya, oke? Dan bagi kalian yang keluhan, dan bagi kalian ya, eh, dan bagi kalian yang banyak keluhan ya dan sebagainya, kalian boleh saja nonton video tersebut ya di kos-kosan, wakil mahasiswa, boleh juga bersama keluarga, teman, sahabat, tetangga, pacar, malah kerja boleh. Malah aku senang videoku ditonton oleh banyak orang. Dan bagi kalian yang belum subscribe ya, please subscribe, comment, like, and share guys. Please, please banget ya. Karena satu subscribe dari kalian sama membantu banget untuk perkembangan dan kemajuan channel kucing aku. Agar channel kucing aku ini semakin harinya semakin sukses, viral, terkenal, tidak hanya di Indonesia maupun seluruh dunia. Sama itu berkat bantuan kalian ya, berkat bantuan kalian yang sudah subscribe, buruan tonton videonya karena sudah terupload tuh. Dan yang belum subscribe, buruan subscribe sekarang. Aku tunggu kebaikan kalian. Aku tunggu kebaikan kalian. Oke, terima kasih. Guys, kali ini aku ingin menyampaikan informasi penting banget nih buat kalian ya. Penting-penting banget nih ya. Nih, kalian memiliki kucing di rumah, punya kan? Akhir-akhir ini kan musim hujan ya? Ya. Nah, juga manusia aja bisa batuk-batuk, apalagi kucing. Nah, ternyata ya, kucing kalian tuh batuk-batuk. Lalu ya, kalian kebingungan bagaimana sih ya cara mengatasi batuk-batuk pada kucing? Nah, simak video ini sampai selesai dan jangan di skip ya, oke? Nah, kucing kesayangan juga bisa terserang batuk loh guys. Batuk pada kucing ini bermacam-macam nih. Ada yang ringan dan bisa juga pulih sendiri. Ada pula yang disebabkan oleh virus dan harus segera mendapatkan penanganan secara medis ya. Nah, menurut ya dokter hewan Westan Adityananda Rinaldi ya, batuk pada kucing ini disebabkan oleh dua kemungkinan, yaitu karena faktor infeksi dan juga faktor non-infeksi. Nah, infeksi sendiri bisa disebabkan karena virus dan bakteri. Batuk karena virus seringnya disebabkan karena virus pelin alpha herpes virus, sehingga kucing terkena pelin rhinotrachetis. Atau bisa juga kucing terinfeksi bakteri hingga mengakibatkan kucing terkena sinusitis ya. Nah, untuk faktor non-infeksi, ada banyak penyebab kucing batuk-batuk loh. Pertama, bisa jadi kucing menelan benda asing yang membuatnya tersedak-sedak. Atau karena kasus hairball, yaitu ada kondisi hormonal yang berubah karena kucing stres sehingga bulunya itu mudah lepas atau rontok. Bulu rontok ini terjilat kucing dan tertelan. Nah, inilah yang bisa memicu kucing tersedak hingga batuk-batuk. Bisa pula kucing menelan makanan dan minuman yang berbau sehingga sangat tajam, ada tekstur kasar sehingga tersedak dan batuk-batuk ya. Nah, itu kata Werstan kepada ya Rabu pada tanggal 10 bulan 3 tahun 2021. Lalu ada pertanyaan ya. Nih, kapan ya kita harus waspada terkait kucing yang sedang batuk-batuk ini ya? Jawabannya begini ya guys.
Tidak semua batuk pada kucing itu berbahaya loh, dan harus lekas mendapat pertolongan medis. Untuk faktor non-infeksi misalnya, batuk biasanya hilang dengan sendirinya jika faktor penyebab itu diatasi segera mungkin. Apalagi jika sistem imun kucing itu kuat ya, ditambah selalu diberi makan dengan nutrisi yang sangat baik ya, maka batuk ini bisa sembuh dengan sendirinya. Nah, kalian harus waspada jika batuk kucing itu memiliki gejala-gejala seperti ini ya. Batuk tidak sembuh dalam waktu lama, ada kesulitan bernapas, muncul demam, kucing semakin lemas, keluar sputum berwarna keruh dan kental, keluar darah, ya, radang di area mulut dan tenggorokan. Nah, jika sudah seperti ini, maka segeralah bawa kucing kalian ke dokter untuk menghindari efek samping yang tidak diinginkan pada kucing kalian ya, guys. Lalu ya, bagaimana sih ya cara penanganan kucing yang batuk-batuk tersebut? Nih ya guys, aku jelasin. Nah, kucing akan diperiksa kemudian diterapi dan dievaluasi. Jika terbukti batuk-batuk yang ada disebabkan oleh virus dan kucing positif terkena rhinotracheosis, maka akan dilakukan standar penanganan berupa opname, infus, dan pemantauan sepanjang 24 jam ya guys. Nah, perawatan ya, rawat inap ini sebaiknya dilakukan karena virus ini dapat cepat menyebabkan ya kucing jadi batuk-batuk, muntah-muntah, diare hingga dehidrasi. Ini kata dokter yang aktif sebagai quality control di PT Huspa Pet Pharma Mojokerto, Jawa Timur. Nah, oleh dokter ya, kucing akan diberi vitamin dosis tinggi, makanan bernutrisi tinggi, antibiotik yang cocok dengan virus yang ada, obat antibiotik anti redang, dan pola karantina agar tidak menularkan ke virus-virus yang lainnya. Kucing-kucing lainnya juga ya. Pemberian imunomodulator juga penting di sini nih. Obat ini bermanfaat untuk memodifikasi respon imun dan merangsang pertahanan alami tubuh kucing tersebut ya guys. Nah, lalu pencegahan dan penanganan darurat bagaimana sih ya? Nah, pencegahan nomor satu tentunya adalah vaksin ya. Vaksin akan membentengi kucing dari beberapa serangan virus. Kemudian, jika kucing mengalami gangguan batuk, kalian tuh bisa menjemurnya di setiap pagi ya, agar kucing kalian ini ya memiliki asupan vitamin D ya dari sinar matahari gitu ya. Ya, baik banget nih untuk sistem imun tubuh kucing kalian. Nah, obat herbal juga bagus nih. Kucing diberi madu atau cuka apel yang bisa meningkatkan sistem pertahanan tubuh. Namun harus hati-hati ya. Dosis cuka apel jangan terlalu banyak agar kucing tidak terserang lambungnya. Langkah berikutnya, kalian harus bisa bersihkan terus hidung kucing kalian yang ingusan itu ya, agar kucing tidak menularkan virus ini ke kucing lainnya. Kemudian, tempatkan kucing di ruangan yang tidak terlalu panas atau terlalu dingin. Hindari suhu kamar yang terlalu dingin. Nah, pada saat kucing kedinginan, sistem imun cenderung turun. Tentu saja ini ya, kalian jangan memandikan kucing kalian tersebut ya ketika sedang batuk-batuk ya. Suhunya yang drop bisa memperparah kondisi tubuh kucing kalian dan makin kucing kalian semakin hari semakin batuk-batuk ya, tidak sembuh-sembuh. Nah guys, bagaimana informasi yang aku sampaikan? Semoga bermanfaat ya. Jangan lupa beri subscribe, comment, like, and share ya guys. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.